parti pour un tuto maquillage Halloween et j'espère vraiment que ça va vous plaire. J'ai commencé par appliquer le fond de teint Fenty en teinte 190 qui a une très bonne couvrance. Puis je masque mes petites imperfections et cernes avec le correcteur Boing de Benefit teinte 2. Je fais aussi rapidement, je vous montre pas, mes sourcils avec la Deep Brow d'Anastasia. Donc voilà ce qu'il en est pour les bases, maintenant place aux choses sérieuses. Je prends la palette Matte Spectrum de Zoeva et je commence avec cette teinte que je viens déposer comme pour faire un ombré, donc dans le creux de la paupière. Donc légèrement un petit peu au-dessus de l'arcade et j'applique le tout avec un pinceau fluffy pour estomper. J'hésite pas bien sûr à mettre pas mal de matière parce que bon, c'est un make-up Halloween donc on peut se faire plaisir. J'intensifie avec cette couleur orange que j'applique sur toute ma paupière mobile. Et bien sûr, je viens toujours estomper avant de terminer. Je reprends le orange que je dépose en coin interne. Puis en coin externe, je prends cette très jolie teinte Cranberry avec un pinceau crayon. Je poursuis sur toute la ligne de cils inférieur. Et là aussi, il faut pas avoir peur, hein. Il faut vraiment que ça se voit, donc on met de la matière. Je viens bien sûr estomper la ligne inférieure avec un petit peu de orange pour adoucir le regard. Et là c'est parti, on se fait plaisir, on agrandit le smoky orange vers l'extérieur. Vraiment on en fait des caisses. Et je vous assure que c'est absolument pas compliqué. Il suffit juste d'estomper, d'étendre la teinte vers l'extérieur. Et plus vous allez vous étendre, moins la couleur devra être intense. Donc comme le but c'est de faire un dégradé, vers l'extérieur, il faudra terminer vers une teinte la plus claire, c'est-à-dire ici du jaune. Je prends la superbe poudre dorée de Fenty, le Trophy Wife, qui a une pigmentation de fou et que je dépose en coin interne pour illuminer au max du max. Je mets un peu de blanc sur la paupière mobile, donc pour créer un peu de contraste et pour travailler la paupière, mais ça c'est totalement facultatif, vous n'êtes pas obligé de le faire. Je rajoute une nouvelle fois le Trophy Wife, donc sous le sourcil, pour faire un petit rappel et illuminer encore plus. Je poursuis avec le mascara Paradise Ecstatic de L'Oréal pour apporter du volume. Et voilà le résultat des yeux, donc vous pouvez rajouter des faux cils pour être encore plus glam, c'est à vous de voir. Je prends maintenant le Paradise Kajal Ecstatic de L'Oréal en blanc. Et je commence à tracer le nez. Donc je fais des petites piques sur le dessus et je descends jusqu'aux ailes des narines. Donc ce col est juste tout simplement magnifique. Il a une pigmentation de fou et marque très bien. Avant de me lancer à l'aventure et de tracer le creux de joue, je vais me faire 3 repères. Le premier sera le haut de l'oreille, ensuite le creux des lèvres et le dessous de la pommette. Et ensuite, c'est parti, je me lance, je trace. Donc là encore, on voit la super pigmentation du col et le trait est hyper net. Je fais la deuxième ligne en dessous en arrondi, donc ça c'est un petit peu plus simple je trouve. Puis j'affine la mâchoire et les maxillaires avec un dernier tracé. Concernant la bouche, donc pas très compliqué là encore, on fait des petits triangles donc pour former des dents. J'en fais 6 sur le haut et 6 sur le bas. Donc c'est pas bien grave si les formes ne sont pas très uniformes parce qu'on va revenir les travailler tout à l'heure avec le fard. Je reprends le pinceau estompeur et du orange et on va affiner le nez. Donc pour cela, dans la continuité du coin interne de l'œil, je vais faire les ailes du nez. Donc en fait, on fait un contouring orange qu'on ne va surtout pas estomper comme d'habitude. Je m'arrête au niveau du tracé blanc et je travaille la couleur pour que ça fasse là aussi un dégradé. Donc je mets des teintes de plus en plus jaunes. Concernant le creux des joues, avec un pinceau biseauté, je vais venir détourer les lignes blanches. Donc je commence avec une teinte brique et je longe de part et d'autre le col blanc. Donc certes c'est un travail assez minutieux mais c'est pas très compliqué, je vous assure. Puis j'estompe le tracé en allant vers l'extérieur. On peut aussi prendre progressivement un pinceau un petit peu plus épais, donc de plus en plus fluffy, pour donner ce côté encore une fois dégradé. Concernant l'intérieur, je fais exactement pareil, mais par contre je prends une seule couleur et je viens colorier toute la zone.
Je pense que vous avez compris le mécanisme. Il faut tout simplement venir détourer toutes les lignes blanches. Donc certes, comme je disais, c'est un petit peu long, mais c'est pas compliqué. Et je le fais surtout dans ce sens-là parce que si j'avais fait dessous le orange et tracé par-dessus le blanc n'aurait pas été très net et vraiment hyper blanc. Donc c'est pour ça que d'abord j'ai tracé et ensuite j'applique le orange. Je sais pas si vous me suivez là. Quand j'ai terminé les joues, place au sourire et là encore je détourne. Donc c'est à ce moment-là que vous pouvez retravailler les dents. Donc soit en faisant des formes très pointues ou arrondies. Ensuite, on estompe avec le pinceau estompeur pour dégrader les teintes. Je ne sais pas si vous avez remarqué, mais en fait j'utilise 3 pinceaux. Donc un pinceau biseauté très fin pour le brick, ensuite un petit peu plus épais pour le jaune orangé et un pinceau fluffy estompeur pour le jaune. Concernant le bout du nez, je fais pareil que pour le creux des joues, je colorie tout en brick. Je prends la colle à pigment Too Faced Glitter Glue que je dépose en tapotant au doigt sur le bout du nez. Pas besoin d'être très précise, on le fait grossièrement. On poursuit avec les pigments teinte melon de MAC que je viens presser avec un pinceau plat. Et c'est ici par contre qu'il va falloir être précise. Donc de ne surtout pas toucher les lignes blanches. Mais sincèrement, la colle de Too Faced est juste merveilleuse parce que les pigments s'accrochent tout seuls. On dirait que c'est aimanté. Puis je fais exactement pareil dans le creux de joue. J'applique d'abord la glitter glue de Too Faced et je dépose les pigments en pressant. Je reprends le col Kajal blanc et je viens habiller le haut du visage avec 2 accents circonflexes en guise de sourcils. Et vous vous en doutez, je vais là aussi venir les détourer. D'ailleurs, je n'hésite pas à bien remonter sur les tempes du front pour là encore faire un dégradé. Et je vais laisser uniquement un espace entre les sourcils et le centre du front. Je termine avec le petit bijou de Fenty, le Trophy Wife, pour illuminer les pommettes. Donc exactement comme si vous mettiez de l'highlighter, sauf que là vous pouvez avoir la main lourde. Et voilà, c'est terminé. Moi personnellement, j'ai choisi la teinte orange, mais vous pouvez le décliner avec du jaune, du bleu, du vert, ce que vous voulez. J'espère vraiment que ça vous a plu. Je vous fais plein de bisous. Bye bye.